Ok amigos, pues ya desmonté lo que viene siendo le quité el alternador para poder acceder a los tornillos de lo que es el tensor de la cadena y la polea loca. Como ves ya la quité. Ahí está el alternador, ese es nuevo. Y estos son los culpables de que haga ese ruido molesto. Mira nomás. Hasta se escucha así el juego que tiene. Escuchan el ya de adentro ya está madreado. Mira nomás. Hasta se escucha. De aquí viene el ruido. Esta cosita cuesta como $7. De ahí provenía el ruido. Y ese también. Ese es el tensor. Como pueden observar, también tiene mucho juego. ¿Escuchan? Ya está muy desgastado. Mira, le hago con la otra mano. Le voy a girar acá. Ok, pues esos son los responsables de que el carro tenga mucho ruido por la banda. Ok, pues cuando lleguen esas piezas las instalaré y les enseñaré el resultado. Bye bye.